Nā, kei te hohonu haere te rua e karia nei e te Rōpū Reipa mō rātou. Koirā te whakautu a te Rōpū Torangapū Māori ki ngā kōrero a Shane Jones inanahi, i mea ake rā ia ka nui tōna hiahia me te hiahia o ōna hoa o Reipa ki te tokitoki i te Rōpū Torangapū Māori. I tū te ihiihi o te Pāti Māori i te rā nei, engari kaua i te haka noa iho. Rūkahu tēnā kōrero a Shane Jones. Kāore tēnā tangata e āta whakapono ana ki ōna ake kōrero. I te hui ā-rūnanga a te Rōpū Reipa inanahi, i rere i a Shane Jones te kōrero, ko te tukinga o te Pāti Māori ki waho Te whāinga nui o ngā mema Māori i tēnei tau. Kāhore he paku kotahi e whakawhiwhia mai ana e te Pāti Māori ki te marea Māori. Erangi ko te takutai moana, e, kua wikitoria mātou i tēnā, ā, nā reira, e, rūkahu rawa atu ana kōrero. Ko ngā kōrero a Reipa kei te hāngai pū ki te wā e hinga haere nei te tautoko a te Māori i a rātou. He āhuatanga mārakerake nei te kitea i Rātana i tērā wiki. Kei te hē tērā wero i a mātou, kaua mātou e hāmumu tā te mea he Māori rātou. Kāore. Pēnā pau ana i a wai rānei te moni a te kāwanatanga, te pūtea a te marea, me, me āta whakamārama he aha ngā hua ka puta. Kei te pai kōrero tonu Shane, kia tanumia koe e koe. Hei āpōpō ka tū te kauhau a te tumuaki o te Rōpū Reipa, arā a Phil Goff, ki Kirikiriroa. Hei reira tātou mōhio ai ki tā rātou mahere rautaki me ngā whāinga o te rōpū whānui mō tēnei tau. Kīngi Kiriona, Te Karere.